Avoir le coup de foudre. Avoir le coup de foudre. To have a lightning strike. This expression means to fall in love at first sight. Love at first sight. Avoir le coup de foudre. Avoir le coup de foudre. Example. Il a eu le coup de foudre quand il l'a vue. He fell in love at first sight when he saw her. Il a eu le coup de foudre quand il l'a vue. Leur histoire a commencé par un coup de foudre. Their story began with love at first sight. Leur histoire a commencé par un coup de foudre. Today, we are learning. Avoir le coup de foudre. Avoir le coup de foudre. Mettre la charrue avant les bœufs. Mettre la charrue avant les bœufs. To put the plow before the oxen. This means to do things in the wrong order or to rush into something without proper preparation. To put the cart before the horse. Mettre la charrue avant les bœufs. Mettre la charrue avant les bœufs. Example. Ne mets pas la charrue avant les bœufs, planifie d'abord. Don't put the cart before the horse, plan first. Ne mets pas la charrue avant les bœufs, planifie d'abord. Il a mis la charrue avant les bœufs en achetant le matériel avant d'avoir le financement. He put the cart before the horse by buying equipment before securing funding. Il a mis la charrue avant les bœufs en achetant le matériel avant d'avoir le financement. Today, we are learning. Mettre la charrue avant les bœufs. Mettre la charrue avant les bœufs. Avoir la langue bien pendue. Avoir la langue bien pendue. To have a well-hung tongue. This expression describes someone who talks a lot or is very eloquent. To have the gift of the gab. Avoir la langue bien pendue. Avoir la langue bien pendue. Example. Elle a la langue bien pendue, elle peut parler pendant des heures. She has the gift of the gab, she can talk for hours. Elle a la langue bien pendue, elle peut parler pendant des heures. Avec sa langue bien pendue, il réussit toujours à convaincre les clients. With his gift of the gab, he always manages to convince clients. Avec sa langue bien pendue, il réussit toujours à convaincre les clients. Today, we are learning. Avoir la langue bien pendue. Avoir la langue bien pendue. Tirer les vers du nez. Tirer les vers du nez. To pull worms from the nose. This means to skillfully extract information from someone. To worm information out of someone. Tirer les vers du nez. Tirer les vers du nez. Example. Il essaie toujours de me tirer les vers du nez. He's always trying to worm information out of me. Il essaie toujours de me tirer les vers du nez. La journaliste a réussi à tirer les vers du nez du politicien. The journalist managed to worm information out of the politician. La journaliste a réussi à tirer les vers du nez du politicien. Today, we are learning. Tirer les vers du nez. Tirer les vers du nez. Prendre ses jambes à son cou. Prendre ses jambes à son cou. To take one's legs to one's neck. This expression means to run away quickly, to flee, to take to one's heels. Prendre ses jambes à son cou. Prendre ses jambes à son cou. Example. Quand il a vu le chien, il a pris ses jambes à son cou. When he saw the dog, he took to his heels. Quand il a vu le chien, il a pris ses jambes à son cou. Les voleurs ont pris leurs jambes à leur cou quand l'alarme a sonné. The thieves took to their heels when the alarm went off. Les voleurs ont pris leurs jambes à leur cou quand l'alarme a sonné. Today, we are learning. Prendre ses jambes à son cou. Prendre ses jambes à son cou. Avoir un poil dans la main. Avoir un poil dans la main. To have a hair in the hand. This expression is used to describe someone who is very lazy. To be bone idle. Avoir un poil dans la main. Avoir un poil dans la main. Example. Il a un poil dans la main, il ne fait jamais rien. He's bone idle, he never does anything. Il a un poil dans la main, il ne fait jamais rien. Avec un poil dans la main comme ça, il ne trouvera jamais de travail. Being that lazy, he'll never find a job. Avec un poil dans la main comme ça, il ne trouvera jamais de travail. Today, we are learning.
Avoir un poil dans la main. Avoir un poil dans la main. Être sur la même longueur d'onde. Être sur la même longueur d'onde. To be on the same wavelength. This means to be in agreement or to understand each other well. To be on the same page. Être sur la même longueur d'onde. Être sur la même longueur d'onde. Example. Nous sommes sur la même longueur d'onde concernant ce projet. We're on the same page regarding this project. Nous sommes sur la même longueur d'onde concernant ce projet. Il est difficile de travailler ensemble si on n'est pas sur la même longueur d'onde. It's difficult to work together if we're not on the same wavelength. Il est difficile de travailler ensemble si on n'est pas sur la même longueur d'onde. Today, we are learning. Être sur la même longueur d'onde. Être sur la même longueur d'onde. Couper les cheveux en quatre. Couper les cheveux en quatre. To cut hairs in four. This expression means to complicate things unnecessarily or to split hairs. To split hairs. Couper les cheveux en quatre. Couper les cheveux en quatre. Example. Arrête de couper les cheveux en quatre et prends une décision. Stop splitting hairs and make a decision. Arrête de couper les cheveux en quatre et prends une décision. En coupant les cheveux en quatre, on n'avance pas. By splitting hairs, we're not making any progress. En coupant les cheveux en quatre, on n'avance pas. Today, we are learning. Couper les cheveux en quatre. Couper les cheveux en quatre. Avoir un cœur d'artichaut. Avoir un cœur d'artichaut. To have an artichoke heart. This describes someone who falls in love easily and often. To wear one's heart on one's sleeve. Avoir un cœur d'artichaut. Avoir un cœur d'artichaut. Example. Avec son cœur d'artichaut, elle tombe amoureuse chaque semaine. With her heart on her sleeve, she falls in love every week. Avec son cœur d'artichaut, elle tombe amoureuse chaque semaine. Il a un cœur d'artichaut, il ne peut pas s'empêcher de flirter. He wears his heart on his sleeve, he can't help but flirt. Il a un cœur d'artichaut, il ne peut pas s'empêcher de flirter. Today, we are learning. Avoir un cœur d'artichaut. Avoir un cœur d'artichaut. Poser un lapin. Poser un lapin. To put down a rabbit. This means to stand someone up or to not show up for an appointment. To stand someone up. Poser un lapin. Poser un lapin. Example. Elle m'a posé un lapin, je l'ai attendu pendant 1 heure. She stood me up, I waited for her for an hour. Elle m'a posé un lapin, je l'ai attendu pendant 1 heure. Ne me pose pas de lapin demain, je compte sur toi. Don't stand me up tomorrow, I'm counting on you. Ne me pose pas de lapin demain, je compte sur toi. Today, we are learning. Poser un lapin. Poser un lapin.